Хакасиядағы чайаачылар туразында Галина Григорьевна Казачинованаң аның пайрамнығ тӧреен кӱніне удур тоғазарға чоохтас салғабыс. Хоос сӧс узып пасхан кинделерні столға чайыбысханда, 20-ге чағын чайаачы тоғыс пол парған. Хайди удаа поладыр, чайаачы кізі литература, кибелістер пазып кірген. Че чарых кӧрген пастап ол пасхан улуғ чоох «Той» адалған кинде 1979 чылда сыххан. Кізі хайди писатель пол парчатхан полҷаң тіп сурғам анаң. Кізі сағынминча ӧнетін мына книга пазахча, одырысса пасча. А ол позы хайди-да чоохтар пастап алынча, чоохтар, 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 аның чоохтары ол книга киліс парча. Пістің анда аалда пар, Саражакова, ой, хайди отчествозын аның тіпчем, а, Нина, че пір оолабазын мині. Чооғы, ниме, хой хадарчатханнаңар, ниме итчеткеннеңер. Паза пасхаларының даа чоохтары, хайди кізілер удур-тӧдір, ниме, хайзы полысча, хайзы тари тартча, кізілернің аразында хайдағ нимелер полчатханын, аны даа пасхам, пасхам. Паза кӧрзем, книга читче. Аның ниме, издательствозар ағылғанда, а ол туста машинкалығ тышладып одырҷаңмыс хайзы. Анаң машинкалығ ӱгреніп алғам, машинкалығ тышладып, издательствозар ағыл килгенде, о, чарас, чарас тіпчелер, килісчеттір. Пастағох чооғынаң хығырығҷы Галина Казачинованың хоос сӧзін, кибірлер пілчеткенін таныхтаан полар. Мында кічіг ле кизекті алып алаңар. Хакас кӧгінеен хайди ӧкер хоостап пасча. Хайзы-хайзы ырахтаң читті ни пу итке ипти, иңінге тапти тігілген кӧгенек. Ноо тустаң сығара чолын чолады ни ол. Атха учухтыра алтанар полза, харығ полбас чалбах иде. Тоңҷы тістеніктерні хысхы соохтаң хайраллирға полысчаң ууҷаларға. Хуҷахтағы паланы сӧргирге илбек иде читчең аның. Андағ чалбах идекке турыстыра тігілген аның нии. Чыырып, чыырып, чібек чачып, ӧӧн пазына хазааннар аны. Тоғыста илбеенең харылбас иде, пілекке чарас пӧзік моркамнығ тіккеннер. Аның пу чылтызахтар, пу чылтызахтар, ниме, аның алнындох пазыл парған полған, мының алнындох, пу кибелістер олғаннарға. Чатлаҷа, и чатлаҷатханда, мына пу чуртастаң ох алылған. О, мин оттырбиға парам, тіпче, ниме, я, кічіг туңмам. Анаң мындағ тырбоозын оға аар. Ууҷа, ууҷакай, хапчығай, Юрик оттырбир, тоғынып ырлир. Тӧске абыртхы ур, харанмин тур. Ууҷа, ууҷакай, хапчығай, соп-соох прастас, талған ағас, тілім халас, харығ полбас. Ууҷа, ууҷакай, хапчығас, тырбоосты ал пир, иңніме сал пир. Ноға мындағ аар тырбоос итче улуғлар. Тоғынар чоо килче, олған оңдайынаң. Анаң ниме, прайзы олар ниме чуртастаң алған, олған оңдайынаң иділген. Я. Мына мында ідӧк пістің аал кічіг дее полза, прайзына тоғыс полҷаң полған мының алнында. Трактористтер полҷаң, чабаннар полҷаң, інек сағҷаңнар, прайзы хайди даа хайынысчаң, ниме итчең. Аның ӱчӱн мин мында тракторист сӧстең хорыхпин кир салғам, паза хайди пасха тизің трактористтең. Мынҷуҷа хӧс трактористтер тіпче. Хыра суғлирбыс, чирні азырирбыс. Хор-хор, талған хор, харыспастығ ас полар. Палаларға оларның ох тілінең полған на улуғ кізі пас полбас. Мында сӧстерні хоости пасханға хоза, чайаачы кізі паланы чахсы оңарып сизінерге кирек. Мыны пу Нина Викторовна Катаева национальный школада мыны пу нимелерге пас салып, ол сых парған, ол книга чахха, я, хайда кір парды. Міне, мында Я, мыннаң кӧбізі кибелістер пеер кір парған, а Нина Викторовна оларға, ниме, кӧглер пас салған. Ол туста ол хакас школазында тоғынҷаң. Анаң ол, ниме, пір хати мині хығырча, не, палалары ырласчадыр. Анаң хайди-да оларды Владивостоктар хайдар-да ызарға иткеннер, парғаннар ба, чох па, анызын пілбинчем. Кӧріңер, чидік-чидік олғаннар, прайзыбыс тураңар. Алай ба, таң ағас тип-тип, палалары чип-чип, сӧзін испинчелер, тис пісірінчелер. Аны прай сарнаҷаңнар, ол пу сарыннарны. Соонаң Галина Казачинованаң «Пістің аалның олғаннары» улуғ чоох чарыхха сыххан. «Пістің аалның олғаннары», ол, ниме, пістің аалда полған нимелердеңер прай пасчам мин аны, анда ол полған киректер. Аны даа ол прай чуртастаң алған. Мин ниме тигі итчем. Пістің ӧзенібіс, тӧстебіс пістің улуғларыбысты. Амғы туста, хайди сағам орта чоохтасхас, я, чииттер алынҷа чуртапча. Мының алнында чииттер хада чуртаҷаң, олардаң прай хысхыда маңарах туста хайдағ-да чоохтасчаңнар. Мына пу пағ палғиры ла, я, 100 азыра сӧс, пасха сӧстең, ниме, хайди, ниме, пу морякка ӱгренчетсе чізе. Оларны ӱгретчелер мына пу пағ палғирға. Оларның прайзының аттары пар. Анаң мына піди, ниме, палғап одырҷаңнар, чоохтап одырҷаңнар. Чайаачы ус сағам улуғларына позының алғызын читірче. Тӧреен тілнің пайын, чуртасты, оңдай чозахтарны оңнирын олар сирткеннер. Чоохтирға кирек, хайдаң мына пу пай, я, пай сӧс, хакас тілін ӧтіре пілгені, я. Мин улуғ-улуғ алғызым пузин киліскенде, я, пузин чазыма читкенде, 70 ас парып, хайди тіҷеңнер, 50 чазым иңніме азыра тастап, 60 чазымны арғам пастыра тастап, 70 чазымны, я, алтап, 80-ыма пари, хайди-да уғаа ӧкер чоохтанып одырҷаңнар. Ол чон истіпче полар, улуғ алғызым читірчем, ниме, мині піди позымның тіліме ӱгрет салғаннар, хынарға ӧскіріп, маалап, парсап. Аннаңар паза олар киринҷе чуртааннар. Олар киринҷе чуртабаан полза, мин пысчатхан туста, тілім, сағызым пысчатхан туста, ӧсчеткен туста, сағынчам, пузин ал полбасчыхсым. Аның ӱчӱн пістің тӧлге хайдағ-да улуғ ӱлӱс тӱскен, хайзы пістің улуғлар хада чуртааныбыс, ана даа тӧмек полған ӱчӱн. Олох алза, Чыл пазы ӱлӱкӱннеңер чоохтаҷаңнар. Олар пос аразында чоохтазып одырчалар. А пу кізі тыңнап ла одыр, ситкіп ле одыр, хулағын чіке тудып одыр, я. Олох туста ол позы кӧп сурығлар пирерге хынҷаң, кічігдең пілерге хынаачы пала ӧскен. Мин сурығлаачы полғам. Аны сурығлим, мыны сурығлим. Ол пілдім-пілдімні амға читіре сағысха кирчем. Ікі класс ӱгренчеткем. Анаң піди туры тастында істем, турчабыс іҷемнең. Анаң мин тием, пілдім, пілдім, піле, чома, анаң ол чама тіп ӱгретчелер, чома, чама тізем, хамҷы мас, мас тізем, типтер поғадам, я. Анаң тием, а ол нимедір? Ну, ниме мағаа кирек полған, 7-8 частығ кізее, я, ол аны тӱптестірерге. Іҷем, пілбинчем, мин тием, тігі озарах ӧсчеткен, ол, ниме, кооп хыринда ӧсчеткен чама ба? Чох, ол полбас, тидір, аны, ниме, ӧнетін ӱгреттірҷеңнер, тидір. Палалар пілзіннер, тӧлдең тӧлге, 100 чыл, муңар чыл піліп одырзыннар, тӧлдең тӧлге пирерге кирек хайди даа ол пілдім-пілдімні. Анаң ол мына мында мин сығарғам ол, ниме, книганы, соонаң сизін салғам. Ол піди кӧргенде, хайди пар нооза пічікте пазылған, Романовтар, ниме, ӱлгӱзі полған. Олардың алнында пасхох ӱлгӱ полған, піди ол династиялар ӱлгӱзі полтыр. Анаң мин аны сизінгенім, іди пас салғам. Тағлығ Алтайзар хығыртығ килгенде, мин аны анда ол пас салған чооғымны чоохтанғам секцияда. Че пілчеткенӧк чон чізе ол ир кізін, тіпчелер. О, пісті дее ӱгреттіргеннер, кічігде ӱгрендіргеннер. А піс аны пірдее піл полбин, хайдағ ниме полҷаң. Ам прай чарыт пирдің ол, ниме, син наа ниме ас салдың, наа сағыс ас салдың, ағаа, аны чарыт салдың. Я, ноо ниме ӱчӱн аны дее ӱгреттірҷеңнер, ноо ниме ӱчӱн тӧстелген ол. Піди прай нимені тӱптестірер хылии Галина Григорьевнаның анаң андар пазылған кинделерінде ле сығысча. Кічігде кічіг испеен ползам, мин анаң хайдаң піліп алаҷыхсым. Алай ба ол пак-пакты олардаң ох, чаҷама, када чаҷам, ол Казанаева апсааның полған. Аның хара тоозы пағалар, ква-ква ла полчалар, тіпчем, ос полбин. Анаң, Худай, пағалар іди чоохтанҷаң ма, пак-пак тіҷең полғаннар. Анаң сағынчам, ам піс аны, пу хайран постарыс парысханнар, амғылар, аны даа пілбинче одырыбыс. Маллар пасха-пасха чоохтанча. Анаң мына пу книга чахта табырах сығарыбысхам. Анаң Асхыста полғанда, ниме, піди урок садикте иртірчеткенде, палалардаң сурча воспитатель. Ой, Асхыста полды ба? Алай пасха чирде бе? Тидір, інектер хайди мӧрісче? Му тіпчелер палалар. Анаң мин тапсапчам, тіпчем, хакас інектері мӱ тіпче. Олар му тібинчелер. А пызолар мӧ тіп мӧріпчелер. Чииттегі кибелістерін сығарғам. Тӧлібіс чулазы тіп. Пістің сӧӧктің чулазы тыт. Валентина Евгеньевна идӧк тіпче, оларның тыт полтыр. А, ниме, чула ол ӧзені, кізінің родының ӧзені, я, ағас. Ағас ол чулазы. А чаҷам пір хати тіпче. Мин ам даа чуртап алам, а ол полған 70 ас парған частығ. Мин ам даа чуртап алам, минің ам даа, тидір, ӱс хут халған. Хайхап парғам. А хайди, тіпчем, ниме дее сананмалчазың, ӱс хут халған. А кізінің, тидір, кізі читі хуттығ тӧріпче. Ол пасха-пасха аттығ олар. Чула, тын, хут, чула, тын. Кӧрчезің, тіпчем. А читі хуттаң пасха ол кізі ӱлӱстіг тӧріпче теен. Улуғларын ситкіп искені, пос тамырларын чахсы пілерге сағынғаны ідӧк пасха кинделерде чайал парған. Анда Галина Григорьевна іҷезінің саринаң пӱріттер, пабазының саринаң читі пӱӱр родтарны істескен. Родтардаңар чоохтаза, я, мин родтарға чарыдылған, мына мында родтың тӧсте, читі пӱӱрлердің ол, мына пу Читігеннең палғалыстығ. Аннаңар мына пу ікі книгада парча ол. Сағынчам, полған ла позының, ниме, тӧлін аарлапча, позының тӧлінеңер піліг хынча, іҷем пӱріттердең, пӱріттер ол илігҷе фамилия, хакас фамилиязы кірче. Шоевтер, Кӧбелер, ну, піди, нимеде сағыстаң ал полбассым, Палғаннар, неке андарох кірче, иліг, хакас фамилиязы иліг азыра. Аха. Олар, іҷем тіҷең, пісті буряттардаң алҷаастап майыхчалар. Я, піс бурят нимеспіс, олар пыраттар, а піс пӱріттер. Анаң ниме, хығырчатхам ӱр ниместе Гумилёвтың «Древние тюрки» тіп, анда Турфан тіп чирде пасча, кӧк, тидір, халаттығ, хайдағ-да пайтонын салған нимелер, чалаң кізілер, паза хамаанда кӧк, ниме, чаламадаң палғалған, састары пос тӱсче, кӧп, кӧп, уғаа кӧп, ниме, иреннер. Паза олар чааҷахтығ, ух чааҷахтығ тус полған, 1500 чыл мының алнында. Ух чааҷахтығ тус. Мылтых пілбеҷеңнер. А кӧк, ниме, туғлары, я, от кӧк туғлары пӧрттерде полған. Олар от кӧк кипкесчеңнер, от кӧк чаламалар, хамаанда палғағлығ ол пӧрттер полған полар. Анаң мин аның соонаң хығырчам, ниме, Казьмин пасча, Бруты тіп пасча полған, ниме, Чиңгис ханның, ниме, пір армиязы бруттардаң полған тіп. Мин сағынчам, ол пӧрттер полған полар неке. Сынап олар андар парысханнар. Аныл саринаң полғаны ла пістің хакастарның позының, я, пурунғызын мына піди хазынза, мин сағынчам, книгалар анда читісче, піс пурунғыбысты кӧдірзебіс, ол хайдағ-да туза поларҷых. Ідӧк істезіг тоғызы чайаачы усты пурунғы пічіктерні тілбестиріне ағылған. Сығарыбысхам «Древние тюркские письмена», пурунғы пічіктерді. Мына, мыны хазынғанда, я, хакас тіліне тілбестеенде, а Москвазар мин ол авторына сығдыратханда, ол ниме, Стеблева тіп. Ол Москвада чуртапча, ол 80 чазына чит парған полар. Ағаа сығдыратханда ол тіпче, сірер хайди, ол латин тіл, ниме, таңмаларынаң пазылған тілбестепчезер бе, алай орыс тілінең. Мин тіпчем, орыс тілінең тілбестезе, тіпчем, ол ырах парысча. А мин тіпчем, ол хайди пурунғыда пазылған, анда пар мындағ, хатығдаң ол хаған чоохтанча. Хаған ол ханнар полған, кӧп ханнар. Оларды чаалап алған хаған полысхан. Ол хаған чоохтанча: «Чооғымны истіңер», анда хатығдаң ла парча. А мин хатығдаң на итчем амғы оңдайнаң. Ну, пілдістіг амғы кізее, я? Минің чооғымны хатығдаң на. Пасха тілбестегде кӧргем, пасха кізі тілбестеен. «Чахсы истіңер», тіпче. Аны хайди анда парча, 1500 чыл мының алнында хайди хатығдаң ла, амғы кізее чағын иді, тӧӧй иді, хатығдаң на ит салғам. Пасха даа андағ пар, ниме, чолахтар, сӧстер чолахтары. Хайзын мин кӱстенгем чағын идерге амғы тустинаң. Хоос сӧс узы аймах сарыхтарда тоғынча, кибелістер, улуғ чоохтар, істезігліг чоохтар пасча, тілбестеглер итче, иң кічіг иркеҷектерге чарыдылған киндеҷектер чайапча. Аның хайзы кибелістеріне сарыннар пазыл парған. Оларны унаға даа чонда, филармонияның ырҷылары даа толдырчалар. Ирткен чылда хакас тілінеңер кӧӧл ӱчӱн Галина Казачинова Баиновтың адынаң сыйыхха турысхан. Чоохтирға кирек, Галина Григорьевна Хакасиядағы писательлернің пірігізінең 12 чыл устап парған. Ол тоғысты иң сидік тустарда апарған, 90 чылларда, хаҷан писательлерге ӱлгӱ саринаң полызығ пирілбин сыхханнарында. Амғы даа туста ол кнезь орынҷызы полып пірігістің тоғызында ӧткін араласча. Хығырығҷыларнаң тоғазығлар иртірчетсе, улам чииттернең тоғасса, ол ла хызыҷахтарны хоости пазарға кӧктіріп одырча. Пір районда полғабыс, аймахта. Ол аймахта піди палалар толдыра чыып салғаннар. Анаң мин чам, кӧріңер, Анатолий Килижеков Торғайахтаңар пас салған. Торғайах сарнапча, анда орыстар одырчатхан, аның ӱчӱн орыс тигі киліскен. Торғайах сарнапча, сарыны чирге тоолапча, порчо полып чарыпча. Сарыны порчо полып ӧзер бе, чарир ба? Чарым зал хысхырча: «Ӧзер, ӧзер!» Я. А чарым зал: «Чох, сарын хайди ниме порчо полып ӧзер?» Мин чам, мына пу хайзы хысхырғаннар ӧзер, оларның пар поэзия хоостыра сизінчеткеннері. Поэзия хоостыра порчо ӧзер тіпчем. Ол тігде тигірде сарнапча, сарыны чирге тоолапча, порчо полып чарыпча. А кем, тіпчем, ол иди полбинча тееннері, олар, тіпчем, оларның анда чоғыл андағ сағыстары. Олар кӧні: мин парчам, мин итчем, мин чӧрчем, мин хығырчам, я. Хоости пазылған чайаачы тоғыстарны пазарға ӱгреніп аларға чарир, санапча ол. Кізі чайаачы ӱлӱстіг полғаны асхынах, ағаа хоза кӱстеніп тоғынарға кирек. Паза чуртаста полған пір ле кизекті ӱгреде чоохтап пирген. Чуртаста, чорығынҷа кӧргенде, Николай Георгиевич Доможаков, ол пістің куратор полбаан. А піске матап полызарға сіренҷең. Ол піл салған, мин пасчам тіп. Анаң ниме, піди ӱгретчең. Пастағы ох ниме пісер килгенде, хайдағ курс полған, пастағы курс, неке, я, пастағы курс. Хайдағ курс? Институтта. АГПЕ адалҷаң ол пісте. Анаң піди тіпче. Мин пілчем, тидір. Сірернің аразында, ниме, ну, ол туста мині пілбеен, сірернің аразында пасчатхан кізілер сығар, но да курстаң сыхча, тіпче. Анаң кем-де тидір: «А хайди ағаа ӱгреніп аларға, писатель поларға?» «Писатель поларға ӱгренминчелер», тіпче. А хайди, ниме, пазарға ӱгренер? Но да книганы хоос, художественный. Азыңар, тіпче, ол, тидір, ниме, писательнің мастерскойы. Хайди ол пӱдірілген, хайдағ сағыстаң пастаан, хайди ол сағысты кӧдірген, хайди ол аны апарған, хайди ол аны тоосхан. Аны ол, аны хоостыра ӱгрензеңер, прай піл поларзар. Анаң паза мағаа хоза сурығ пирбеңер. Анаң соонаң чоохтизар. Хайдағ книганы алып алып, сірер ол ӱгредігні ирткезер. Я. Че піліңер, полған писательнің позының ол книгазы, ол позының мастерскойы. Ол пасха-пасха. Анаң мин хахап одырчам, сағынчам, сынап та. Ол ӱгредіг нооза книга. Сірер аны хынина кӧріп, тидір, хығырча поларзар. Я, хайда парған, хайда килген, хайда парысхан, чӱгӱріскен, кемге хыныбысхан. А сірер хайди пазылғанын, писатель хайди аны пасханын, аны кӧріңер, тіпче. Ана тіп пісті ӱгреткен. Галина Григорьевна кӧп писательлерні чылығ сӧснең сағысха кирген. Пӱӱл тізең оларның аразынаң илееде чонның пайрамнығ чыллары полча. Галина литературадағы ады Мелия Казачинованың пӱӱл ідӧк пайрамнығ тӧреен кӱні. Иң тӧстігін алза, тӧреен кӱннең сығара алза, 1941 чылда чаа парчатхан хайдағ-да. Ниме, пасха хан чирінең килген табаннар Москва алтында турчатханнар. Москваны мына тибіріскеннер, мына, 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 ам тіп. А ол туста, ол кӱнде, 6 декабрьда, минің пазыл парған 9 декабрь. Ағаа найлы хомзынадырбын. 6 декабрьда, я, ана ол кӱнде ол чаадаң килген чонны нандыра тептіртірлер. Ол пар кӧбізі книгаларда хығырҷаңмын мин, анаң ӧрінҷеңмін. Мин ол ыырҷыны нандыра тептірген кӱнде тӧріптерзің тіп ӧрінҷеңмін. Ол кӱнде іҷем піди тіҷең: 41 чылдағы осхас сырлама соох пірдее чуртазым турынмаан, полбаан тіҷең. Син андағ сырлама соох чылда тӧреезің, сырлама соох туста тӧреезің, сырлама соох кӱнде тӧреезің тіп. Анаң тӧреенде, ниме, пос-постарох инейлер, ниме, кӧрінісчетпестер паза. Хайдаң анда имҷілер полар хуторда, Москва совхозының 17-ҷі хуторында. Анаң, ниме, кінізі піди холында тудып, айазында тудып че. Йо, парасханах, мелей ле син. Чуртир дее бе? Я. Че, Чайаан чуртас пирген полза, чуртирох тіп. Ӱс ипчі, анда ӧрекеннер, инейлер, ана дее. Я. Анаң тӧреенде Мелеек тіп ат пир салтырлар. Пабазы ачын ыырҷынаң чаалазып чаада тынын пир салған. Галина ууҷазының іҷезінең паза чааҷазынаң хада ӧскен. Оларның чоохтарын, нымах, кип-чоохтарны истерге хынҷаң. Кічігде книга хығырарға ӧстіг полҷаң. Пастағы класстаң сығара анда нинҷе школада книга полған, я. А хайдағ книгалар полған, хайдаң андағ книгалар полған. Ниме, хоостығ книгалар хығырарға ӱгреніп алғандох. Іҷем тігі хорыхчаң кӧп хығырча тіп. Анаң тон алтына кіріп алып, фонариктең чарытып хығырча. Анаң ол табылча. Анаң мулчаза парып, ниме, мулчада хығырчам. Табылча. Анаң полбаза тура ӱстӱне сығып, чазын хығырчам. Ана дее. Ол улуғларның мындағ сағыс полған нооза, кӧп хығырарға чарабас, сағыс айбал парар тіп. Аның ӱчӱн ана дее мині хостас чӧрҷең полтыр. Соонаң ӱгретчілер тимнеҷең училищені, ӱгретчілер тимнеҷең институтты тоосхан. Радио, телевидениеде тоғынған, издательствода, анаң наука паза чон чайаачызы кіндестенген. Ол ох туста чииттең сығара чайаачы тоғыстар пас турған. Оларны чон хынып хығырча. Хайзыларынаң палалар кічігдӧк танысчалар. Хоос сӧс узы пісті ам даа наа чайаачы тоғыстарынаң ӧріндірер тіп ізенчем.